Dem fi know seh a Diablo represent fi all. Pretty Girl Storm, dem fi know seh a J.O.B., dem fi know seh a bad people, bad company. Pretty Girl Storm, better man never mek yuh feel so. Like a borrow have yuh and a we so. Mi want 200 pound, mi owe bills. Oh. Mi have it, yuh know. Yuh never have it yet. No, mi always have it, but memba seh to mi, yuh know mi already. Mi always have it. That's why mi work. That's why mi do likkle 9 to 5. That's why yuh do 9 to 5. Yuh can give mi something to yuh paycheck and yuh get paid too. Every day yuh come in. Yuh come. No, mi nuh go work from this. When mi do self-employed, Berry. Mi do self-employed, so when mi want go, I know di likkle rubber dub weh deh keep mi a, when mi nuh go work, mi nuh get pay. Mi haffi work fi pay miself. I woulda give yuh even 100 and nothing, but Yeah, Queenie husband just reached UK. That's nice. Berry, mi hate yuh. Karen, yuh alright, yeah? Just there. First yuh laugh. So mi deh pon live, mi can't see nothing. Somebody send a live to mi, mi nuh know how. No, no, mi love, no, they send mi live now. No, mi love, mi tell di people dem what mi situation, how mi a go, what mi a face right now. And di judgment of what mi life up against. And I share. 'Cause mi a look better fi miself, beloved. Yuh see mi nuh pon no internet and no form of drama. I know mi tek weh miself 'cause it nah pay mi, it nah put money in my pocket. Berry. Fox Berry. So like how yuh can entertain. Yuh entertain. So why nuh go over YouTube? Over YouTube go do what? I know YouTube mi spend all of mi time bagga bagga, yes, so unu fi give mi something and help mi, 'cause mi bagga bagga back and I whole a unu. Back a yuh, all a unu bagga bagga back. So unu fi give mi something and help mi when time mi deh pon mi face now. But unu nuh want that. Unu want bagga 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 bagga, unu nah help a bredda. But every time, when time it Berry did nice and cruisy, I don't know if unu mix up, mi always run, come join and class. Yeah, and a truth. That's why mi nuh look a bloodclaat. 'Cause mi see much in people pack up pon yuh life over dem inna bloodclaat. And mi ever yesterday go through it, mi love, and nobody ever come to mi and seh, "Berry, see one $10, yeah. See what yuh can do, stretch it somewhere." Well, look pon mi. Look pon mi, weh entertain dem 94/7. Dem nah give mi neither. Well, dem haffi give mi. I nuh waste mi time with dem. Dem nah give mi neither. That's why. And when mi nuh go a work, a so mi eat my food. Well, unu, dem call mi inna bagga bagga, mi love, so unu supposed to give mi, 'cause nuff time unu skin come call mi inna bagga bagga and put mi inna bagga bagga. All of di battlefield dem out here, everybody business out here, so mi don't know my business, a people business. Yeah, man, yeah, man, unu forgive Berry, man, because unu call Berry inna bagga bagga. All yuh too. No, mi nuh call nobody inna bagga bagga. Mi can't remember. Because yuh call up yuh phone regular. Every time yuh go in di ketchup, yuh nuh call mi. So come on. Berry, yuh lie bad, yuh know. Berry, mi nuh need fi call yuh. That's why mi like come pon di live and we come nuh like talk truth. No, Berry, but mi nuh call nobody when time mi and yuh go. And Berry, mi nuh even want talk bout dat man deh name, yeah. But mi nuh need fi call people. Remember mi mouth bad. Yuh mouth bad, but yuh call mi. No, mi nuh call yuh, Berry. Mi nuh call yuh, mi nuh call nobody at all. If somebody deh pon di live and want join in or dem join in, mi nuh call nobody. Mi never call nobody fi come cuss mi, 'cause mi can't cuss. Mi can cuss 10 people. So mi nuh need fi call nobody. Mi nuh call people. Mi nuh call a soul. Mi come like a kindergarten student. Pickney. Mi go back to basic. Here I read di Book of Truth. Now, Book of Truth over here, so and bloodclaat read. Post come out of di live with di people dem, yeah. Let mi back up here too. 'Cause no Book of Truth nah read over here, so. Any Book of Truth I read over here, mi, or di Book of Truth I read over this, I read over here. Mi Bible. But Berry, Berry. Na only Book of Truth. Nobody nah read no Book of Truth. Mi already read out di Book of Truth from yesterday. Nuh time fi Book of Truth. Mi already read. Start a dancing studio. Tell di African rhythm di dance in this space. I messed up di studio. Mi read di Book of Truth already. Now di Book of Truth, yuh see mi get up, I do a clean mi dirty house. I go clean mi gym, clean mi kitchen, mi toilet, and dat mi a do. Mi can't tek di Book of Truth. Di Book of Truth fi mi a Bible. Book of Truth already gone already. Di Book of Truth already read out already. Yuh nuh see from when? Thursday night go right back till Friday. How much o'clock mi do di Book of Truth? I wasn't there, mi love. I was busy. Must be busy, yuh know, mi out there look things myself busy. Okay. But can't sit down like unu, yuh know. Unu can't sit down. No, but Berry, no, mi nuh sit down, mi work. Mi do my nine. Mi love, I look it. Mi out there inna di street, I look a job. I try to better up myself. No, so mi. When a book a treat, a book a treat. Karen, shut up yuh mouth, Karen. 'Cause somebody come pon live and let mi set up dancing. Let mi start dancing to the people dem hotel. But dem go put mi out to the people. Dem go put mi out to the, when yuh have dancing studio, dem love dance, people go pay dem money fi come tek session. So if mi start in people dem hotel, dem go put mi out to the people dem money. Mi a idiot, yuh nuh tell mi fuck pretty. Mi a fucking Cameroon and mi have done, mi a done said. Anybody up inna dancing studio, come rent mi the space. Rent mi the space. Oh, yuh want be a dancer? Buy mi the space. Either dem rent the space or buy mi it. And it will run. Orika! 'Cause mi can go Toronto and go tell people dem seh more, more, more star. Yuh know, fi mi a try Boots, fi get, mi a try Boots, Brassy fi get it too. Listen. Brassy rich. Remember Brassy have her own. Live and rub. And class with the class and bring down. When we join live and then class with the class and bring down. Brassy never call mi, and mi never call Brassy. Brassy come and talk him talk and rub out, rub out and go on with herself and tek it right there. So, and mi like Brassy. Mi like Brassy and Diary. And Candy, dem nice. And Mimi. Where do I go? Berry, Berry, what it name deh? Nah entertain nobody with dem foolishness. Mi nah mek no mad people rent space inna mi head. So mi a do clean up mi nastiness. Dat mi a do. No time fi mad people. A beg mi come fi beg, a beg mi come fi beg this morning, mi love. So when I talk about mad people, people mi deh beg yuh now. A beg mi come fi beg over here. Mi nuh have no time fi nobody at all. All mi have time fi do a clean up mi nastiness. Oriko! Beg unu something, please. Yuh puss come, so nuh gwaan off mi page, man. Bloodclaat. Get mi live, a go bout mi business. Gwaan nuh, man. Kapu, yuh post over this morning deh and Cake deh type up. So yuh seh yuh deh go this morning, everybody seh later Cake, and yuh come back and type up a one person. Nuh go, man. Bloodclaat. Mi too bag a bag a mix up, man. Nuh come pon page with dem something deh. Enough is the bloodclaat enough, man. Mi tired of it, man. Bumboclaat. When puss go live, nobody go talk up mi love and the things dem, mi love. Mi can't tek the bag a bag a. Hold on, nuh pack up over deh, gwaan over the puss when puss go live. Puss a clean, time her she go go live. Puss have to go live. Puss go live and talk about mi can free fi type. Nuh do it over here so. Mi nuh want it over here so, mi love. Mi a try fi mek my life deh pon track. Mi a try fi fix up my life. Mi need it better inna my life. Mi need better inna my life, mi love. Mi need better inna my life. Mi cannot tek dem a sick, dem a bring on destruction and crosses pon mi. Bumbo bloodclaat. When mi gwaan bad, yuh know, mi gwaan bad, mi go out and gwaan bad, and bring on disturb people, yuh know, mi gwaan real bloodclaat bad. I don't want the bag a bag a, mi love. I can't tek the bag a bag a. Mi want have a peaceful bloodclaat mind, yuh know, mi can think and focus pon what mi a do. Can't tek dem a sick name, mi love. Christmas deh right deh so, the month soon done, the month just at the tip fi done, mi love. Can't tek the bag a bag a right now. Mi fi focus pon mi life. None a unu can help mi. Unu more fi talk things bout mi and watch mi and talk things and criticize and laugh. Unu can't help mi, mi love. Mi nuh want it pon here so. Karen, mi nuh mek fi block yuh. Tek what kind a body? Mi nuh need fi tek nobody. Anybody mi a tek a God body. Yuh know, fi mi a try Boots, fi get, mi a try Boots, Brassy fi get it too. Listen. Brassy rich. Remember Brassy have her own. Live and rub. And class with the class and bring down. When we join live and then class with the class and bring down. Brassy never call mi, and mi never call Brassy. Brassy come and talk him talk and rub out, rub out and go on with herself and tek it right there so. And mi like Brassy. Mi like Brassy and Diary. And Candy, dem nice. And Mimi. Where do I go? Berry, Berry, what it name deh? Nah entertain nobody with dem foolishness. Mi nah mek no mad people rent space inna my head. So mi a do clean up mi nastiness. Dat mi a do. No time fi mad people. A beg mi come fi beg, a beg mi come fi beg this morning, mi love. So when I talk about mad people, people mi deh beg yuh now. A beg mi come fi beg over here. Mi nuh have no time fi nobody at all. All mi have time fi do a clean up mi nastiness. Rico! Beg unu something, please. Yuh puss come, so nuh gwaan off mi page, man. Bloodclaat. Get mi life, a go bout mi business. Gwaan nuh, man. Cause who yuh puss ever over this man in there and Cake and deh type up. So yuh seh yuh deh go with this man, everybody seh later Cake, and yuh come back and type up a one person. Nuh go weh, man. Bloodclaat. Mi too bagga bagga mix up, man. Nuh come pon page with dem something deh. Enough is the bloodclaat enough, man. Mi tired of it, man. Bumboclaat. When puss go live, nobody go talk up mi love and the things dem, mi love. Mi can't take the bagga bagga. Hold on, nuh pack up over deh, gwaan over the puss when puss go live. Puss a clean, time her, she go go live. Puss have to go live. Puss go live and talk about mi can free fi type. Nuh do it over here, so mi nuh want it over here, so mi love. Mi a try fi make my life deh pon track. Mi a try fi fix up my life. Mi need the better inna my life. Mi need better inna my life, mi love. Mi need better inna my life. Mi cannot take dem a sick. Dem a bring destruction and crosses pon mi. Bumbo bloodclaat. No, mi gwaan bad, yuh know, mi gwaan bad, mi go out and gwaan bad, mi nuh want disturb people, yuh know, mi gwaan real bloodclaat bad. I don't want the bagga bagga, mi love. I can't take the bagga bagga. Mi want have a peaceful bloodclaat mind, yuh know, mi can think and focus pon what mi a do. Can't take dem a sick name, mi love. Christmas deh right deh so, the month soon done, the month just at the tip fi done, mi love. Can't take the bagga bagga right now. Mi fi focus pon mi life. None a unu can help mi. Unu more fi talk things bout mi and watch mi and talk things and criticize and laugh. Unu can't help mi, mi love. Mi nuh want it pon here so. Karen, mi nuh fi block yuh. Take what kind of body? Mi nuh need fi take nobody. Anybody mi a take a God body. Mi nuh need fi take nobody. Take.